Salut à toi, grand fan de Formule 1. Red Bull s'attend à des premiers mois difficiles avec son moteur 2026. C'est l'actu partie 2 de ce 15 janvier. Active le boost avec un like, passe au stand pour t'abonner, et si tu veux faire un petit plein d'essence à l'écurie, clique sur le bouton rejoindre ou sur le bouton super thanks. Merci à toi d'avoir pris un tour d'avance sur l'algorithme. Pour la première actu l'équipe, en 2026, Red Bull franchit un cap énorme avec une unité de puissance conçue en interne pour la première fois. Ce moteur sort de Milton Keynes via la division Powertrain avec Ford en soutien technique. L'objectif est clair, être prêt dès les premiers roulages. Ce visage arrive après l'annonce du retrait de Honda, puis l'échec des discussions avec Porsche. Red Bull a donc dû lancer son propre programme moteur, recruté à grande vitesse, et rattraper un retard naturel face à des motoristes qui sont déjà installés depuis des décennies. Pendant ce temps, Honda a finalement choisi Aston Martin, et Audi arrive aussi en 2026 comme nouveau constructeur. Dans ce décor, l'équipe de Milton Keynes doit apprendre un métier complet et sécuriser une base fiable. Sans ça, parler de performance pure trop tôt n'a aucun sens. Le paddock prête souvent une avance à Mercedes sur ce nouveau cycle, donc les attentes sont plus mesurées autour de Red Bull Powertrain. Malgré l'écart d'expérience, une zone grise attire déjà l'attention, avec des discussions autour du taux de compression et de la manière de l'exploiter. Même si un lancement est difficile, le règlement moteur 2026 prévoit des mécaniques de rattrapage pour un motoriste en difficulté. Avec du temps de développement et un budget supplémentaire, ça peut limiter les écarts à moyen terme, mais ça n'effacera pas les premiers mois qui piquent. Il serait naïf de penser que Red Bull va arriver directement au sommet, parce que bâtir une unité de puissance en interne, c'est accepter une phase d'apprentissage brutale. Nous savons que des mois très difficiles nous attendent, avec des nuits blanches, des erreurs, des correctifs et une pression énorme. Mais c'est aussi le privilège d'être associé à un défi pareil. Donc nous avançons étape par étape, nous fiabilisons, nous mesurons, puis nous stabilisons sans brûler les étapes et sans perdre notre calme, jusqu'à ce que le moteur tourne proprement et que les données soient stables. Laurent Mekies ne vend pas du rêve, le Français assure une phase de transition. Le but est de transformer un pari industriel en outil de course avec une base solide et des données propres. La progression doit rester régulière, même si le départ sera compliqué. Ce qui compte, c'est d'éviter le piège du tout ou rien. Red Bull Powertrain doit apprendre vite, corriger sans paniquer et garder une direction claire. Dans cette nouvelle ère, un détail d'intégration peut décider d'une saison dès les premiers Grands Prix, et il ne faudrait pas se tromper de direction. Décider de développer notre propre unité de puissance avec Ford à nos côtés, c'est sans doute la décision la plus folle que l'on puisse prendre. Et c'est un pari que peu d'équipes peuvent assumer. Nous l'avons fait parce que nous aimons les défis, parce que nous voulons maîtriser notre trajectoire, et parce qu'il faut parfois prendre des risques pour construire une base solide. Donc nous acceptons l'inconfort du début, les heures longues, et le fait de devoir apprendre plus vite que les autres, avec la conviction que ce pari nous rendra plus forts une fois la phase de mise au point passée. L'idée n'est pas de copier un motoriste historique, mais de construire une méthode maison. Red Bull doit choisir où investir et comment valider chaque étape. Pendant ce temps, Mercedes et Ferrari avancent avec des bases déjà rodées et une expérience énorme, longue comme le bras. Le partenariat avec Ford apporte un soutien technique, mais la responsabilité reste totale. Red Bull Powertrain doit sortir un produit complet, performant et fiable. Et si le départ est dur, le règlement donne une marge pour revenir à condition de bien l'utiliser, parce que sinon ça risque d'être une catastrophe. Nous sommes partis de zéro, et aujourd'hui nous avons un bâtiment, des bancs d'essai et environ 600 personnes. Donc le chantier est réel. Mais une structure ne gagne pas des courses toute seule. Il faut transformer tout ça en performance, comprendre vite ce qui marche, corriger ce qui casse, mettre les bons outils au bon endroit et garder une direction claire quand une piste technique ne donne rien. Parce que le temps file, le lancement arrive, et chaque semaine perdue se paie ensuite en piste, et nous cherchons des boucles courtes, tests, analyse, décision, puis retour au banc. Si tu veux rester à jour sur toute l'actualité F1 pendant l'hiver, rejoins-nous en t'abonnant. Ce chiffre dit tout, Red Bull Powertrain a grandi très vite, mais face à Mercedes ou Ferrari, l'expérience ne se fabrique pas en un hiver. Il faut des cycles avec des erreurs, puis des corrections. Le premier objectif reste de rouler jusqu'au bout, mais surtout de comprendre. Dans le paddock, l'idée d'une zone grise sur l'auto de compression montre que tout le monde cherche déjà des leviers. Red Bull veut être dans le match sur ces détails parce qu'un bon choix au lancement peut t'installer, mais un mauvais choix peut te coûter cher sur une année entière. Nous allons tenter de nous battre contre des acteurs qui font ça depuis 90 ans, donc il faut rester humble. Mais nous adorons ce défi
et nous aimons cette idée d'aller chercher le détail. L'objectif est de sortir un moteur exploitable, de progresser par étapes et de profiter de chaque zone grise du règlement, comme les discussions autour du taux de compression, parce qu'au lancement, un bon choix peut t'installer et un mauvais choix peut te faire courir après toute l'année en gardant en tête que l'exploitation et l'intégration peuvent valoir autant que la puissance brute. Le discours reste donc simple, apprendre vite et tenir bon. Les premières courses servent à valider et pas à fanfaronner. Si la base est solide, le développement accélère avec les mécanismes de rattrapage. Et si la base est fragile, chaque gain devient risqué. L'autre point, c'est l'image. Un moteur maison, c'est une fierté, mais aussi une pression énorme, parce que tout se compare. La moindre petite faiblesse devient un titre, et ça peut paralyser l'équipe. Red Bull doit gérer la com, tout en gardant le focus sur le travail de fond. Quand on se lance là-dedans, il faut accepter les problèmes au début. Il faut accepter les semaines où rien ne marche comme prévu. Et il faut continuer, sans chercher des excuses. On teste, on casse, on comprend, puis on revient plus fort. Et ça demande une énergie folle, parce qu'il faut garder la motivation, garder la lucidité, rester discipliné sur la validation et continuer à faire tourner la machine, même quand tu as la sensation de te battre contre le calendrier et contre toi-même en restant soudé, en parlant vrai et en corrigeant sans casser le plan de développement. Avec Ford, l'équipe veut construire une relation qui dure et pas un coup d'un an. Plus la coopération est fluide, plus les choix se prennent vite et les erreurs se corrigent. Dans une ère hybride à 50-50, l'intégration peut valoir autant que la puissance brute. Donc chaque détail d'emballage compte énormément. Et si l'équipe est vraiment en difficulté, les fenêtres supplémentaires peuvent aider. Mais ça ne remplace pas un bon départ, surtout face à des rivaux stables. Le vrai enjeu est d'éviter de courir après le retard trop longtemps, car une saison passe vite. Nous sommes très fiers de relever ce défi avec Ford, parce que c'est une opportunité unique, et parce que créer une unité de puissance à partir de rien, c'est une prise de risque énorme. Mais c'est aussi une façon de maîtriser notre destin sur le long terme. Si le départ est difficile, nous le savons. Donc l'ambition est simple. Apprendre vite, fiabiliser, puis attaquer quand la base est stable, et construire quelque chose qui nous appartienne vraiment pour 2026 et pour la suite, avec l'idée de progresser sans bruit au début, puis de monter le niveau quand tout est sous contrôle. Au final, Red Bull Powertrain joue gros dès l'hiver, parce que le lancement fixe la trajectoire. Si le moteur sort fiable et exploitable, le reste peut se construire. Si le départ est chaotique, il faut s'accrocher, utiliser les mécanismes de rattrapage et limiter la casse. La promesse, c'est un projet d'usine complet Hamilton Kings avec Ford et une ambition de long terme. Mais la réalité, c'est une montée en puissance faite de nuits courtes et de correctifs. Il faudra de la patience jusqu'à trouver la fenêtre où la perf et la fiabilité se rejoignent. Pour la question du jour les amis, et penses-tu que Red Bull fait un pari intelligent en lançant son propre moteur dès 2026 ? Ou est-ce que Max Verstappen risque surtout de perdre une année entière si le moteur maison n'est pas fiable ? J'attends vos réponses en commentaire. Abonne-toi pour ne rien rater de toute l'actu F1 pendant l'hiver. Ensuite, like, booste la vidéo. Et si tu veux faire un petit plein d'essence à l'écurie, clique sur le bouton rejoindre ou sur le bouton super thanks. Merci à toi d'avoir pris un tour d'avance sur l'algorithme. Et si tu veux enchaîner tout de suite, comment Ferrari compte redresser la barre en 2026 ? C'est juste ici.